e igualmente para los pobres diablos, la expresión de Enrico me trastornaba porque adolecía de la misma impostura y de la misma música que la del farolero. Con su engañifa de proletario millonario, solo había inspirado a mi madre y a mí desprecio y irrisión. En cuanto a Enrico, yo no le profesaba mayor estima y me alarmaban los inconvenientes de su amistad, más de lo que me deleitaban las satisfacciones que ella me ofrecía. Pero después de tantos años, ambos me parecían dignos de aprecio y en cierta forma sagrados, ya que en sus palabras tan desemejantes y además tan poco verosímiles, percibía la idéntica entonación que me aseguraba su involuntaria y subyacente sinceridad. Jerónima había tenido razón al irritarse por la carta de mi madre, pues a decir verdad esa carta, lo mismo que los anteriores, estimulaba en mí el desborde de recuerdos, de los cuales la pequeña romana siempre estaba ausente. Vagas imágenes surgían de mi evocación, una estufa con fuego permanente, un huerto bajo la lluvia, una catedral gris, una torrija, una de esas verdaderas torrijas que mi madre untaba para mí cuando yo volvía de la escuela, con una espesa capa de mermelada casera y que tenían bajo la confitura el extraño sabor de la manteca salada. Una emoción fría y extravagante las acompañaba desde hace algún tiempo. No era nostalgia, puesto que no extrañaba nada, era un simple e indefinido sentimiento de lontananza, una palabra más, muy bonita, que no existe en francés, para expresar la ausencia, en virtud de la cual yo me apartaba y me despreocupaba de la realidad, alejado de las cosas que otrora me habían sido familiares, no lo estaba menos de las que me rodeaban. A la postre concluían siéndome indiferentes, como árbol que flota en las aguas de un río, inexorablemente separado tanto de la costa próxima y cambiante como de la lejana tierra natal. Yacía y me balanceaba en una especie de vacío, sueltas todas mis raíces y dispuestas a aferrarse donde fuere, aunque superficialmente. En toda circunstancia el presente me dominaba en la medida en que el pasado renacía en él, y el pasado renacía y me sonreía porque me preparaba para alojar en el presente solo las formas cuya huella estaba impresa de antemano en mi corazón. Las jornadas en las que nada renacía me exiliaba de Roma, tanto como de mi patria olvidada. Era, pues, un extranjero en todas partes, y por lo contrario, Roma pasaba a ser mi casa cuando me era devuelta alguna vieja imagen del terruño. Había procurado eludir a mi país, y mi país se vengaba apareciendo ante mis ojos en los recodos más felices de mi camino. Me había decidido por Italia, e Italia me desalentaba al no permitirme comprender y amar en ella sino lo que ella tenía de común con mi patria, con frecuencia lo que en ésta más me había repugnado. Aquella noche, desde el instante en que dejaron de aturdirme el jazz del norteamericano y las recriminaciones de Pía, no tuve ya de qué quejarme. Los recuerdos florecían alrededor de mí en el silencio, dulces, fragantes y numerosos como damas de noche sobre sus tallos confundidos. Enrico me recordaba no sólo al farolero, sino también a mi compañero Morel del campo de Stettin, electricista en Boulogne-sur-Seine, que también se declaraba con irónico orgullo integrante de la confraternidad de pobres diablos. Nosotros nunca hemos sido más que cretinos. Yo escuchaba su voz, su acento tan justo, dominando sobre el bramido confuso del viento de los pinares que castigaban la chapa de zinc de nuestros barracones, y los dedos de Enrico al ceñir el lazo de mi zapato se parecían a los de ese místico flamenco, enfermero en otro tiempo, que nos maravillaba por la destreza con que sabía curar una herida, como retorcerle el cuello a las gallinas, con que mejoraba nuestro rancho, sin que ni volátiles ni hombres lanzaran un grito de dolor. Estrangular la gallina sin hacerla cacarear era también un dicho de mi tierra. Esos encuentros del pasado y del presente se multiplicaban de tal modo aquella noche que no me sorprendió agregar uno a la cuenta al salir del bar nocturno. A lo largo de Vía Flaminia, el viento desbarataba ante mí un remolino de hojas secas, ágil y caprichoso como bestia acosada, ora ovillándose sobre sí mismo para esperarme, ora desplegándose con revoloteo de mariposas para recobrar distancia y arrastrarme más lejos. Nunca había visto que por Roma vagabundearan hojas secas. Eran frágiles hojas de fresno, de plátano o de encina, árboles desconocidos en Vía Flaminia. Casi otro tanto sucedía, dicho sea de paso, en el populoso barrio donde vivía mi familia, y sin embargo algunas mañanas de otoño mi madre, escoba en mano, devolvía a la libertad a uno que otro enjambre de esas mismas hojas caducas y crujientes que se habían alojado en nuestro portal. Golondrinas que anuncian la primavera,
decía mi madre. El invierno se me anunciaba, pues, en Vía Flaminia, por el mismo presagio que allá en mi tierra, pero de manera más extravagante, dado que esas hojas parecían venidas de muy lejos. Se me ocurrió que acaso hubieran atravesado grandes distancias para alcanzarme, para formularme una advertencia, para entregarme el último saludo de los árboles del norte, desnudos desde hacía ya algún tiempo. So riesgo de ofenderla otra vez, cuánto me hubiera gustado en ese instante tener a Jerónima junto a mí. Le había hablado del lenguaje de las hojas, de los largos y dolorosos fines de otoño en mi país y del exceso de emoción que me embargaba el alma. Lo habría aprovechado por lo menos en palabras y en caricias inocentes. Eché a correr tras el artilugio de las hojas que se detuvieron de pronto, no ya para caer otra vez sobre la acera, sino suspendidas y revolviéndose en furioso concilio justamente en la boca del callejón, donde el viento más vivo las absorbía. Giraron 2 o 3 veces sobre sí mismos y luego, ya vencidas, se engolfaron en el dédalo oscuro del callejón. Me dejé guiar por ellas. Desaparecieron en el primer recodo donde hallaron por fin el descanso. El callejón en el que me interné estaba totalmente en calma. Lo componían 2 corredores sinuosos rematados por un muro ciego, pero unidos entre sí a mitad de trayecto por un angosto pasaje abovedado. Todo dormía, aún no era hora, ni siquiera en Italia de madrugar. Cuando me disponía a volver sobre mis pasos para retomar la calle, alguien me dio los buenos días en francés. Una silueta se apartó perezosamente de la negrura de los muros y vino hacia mí. Siempre de paseo. Era la mujer de Fedele. ¿Y tú? Siempre de pie. No creerás que hago la calle, dijo ella entre risas. Mientras Fedele no regresa, la vieja va y viene adrede por el cuarto con su bastón refunfuñando sola. Es imposible pegar la hebra y se ahoga uno allí adentro. También ahora en invierno. Invierno dices, pero vaya, si estás temblando, muchacho. Yo había apoyado mi brazo sobre sus hombros, avanzábamos paso a paso tanteando el camino. Ella agregó, en nuestra tierra al menos el invierno es invierno. Hablaba casi en voz baja. Pagaría lo que fuere por un buen vaso de cerveza y un buen bistec con papas fritas. No me acostumbro a los macarrones. Tampoco yo, respondí sin pensar. No salgamos a la calle. Fedele acepta que lo aguarde en el callejón, pero no en la calle. Se pondría furioso. Dice que me mataría. ¿Puedes comprender eso? Nos replegamos sobre el fondo de la boca del lobo. Ideas que se le dan, dije. A todos ellos se les dan esas ideas tan raras. No comprendo nada. Y ten en cuenta que antes de estar aquí yo pretendía comprender a los hombres. Tampoco aquí es difícil, le dije, estrechándola un poco. En cierto sentido, respondió ella, acercándose aún más, y me condujo hacia el simulacro de túnel por donde se comunicaban las 2 partes del callejón. Quedémonos, me dijo ella. No se ve nada, pero se oye, y uno está en su casa. La espalda pegada a la pared, mi amiga había comenzado a hurguetear los botones de mi chaqueta que pronto quedó abierta. Su bata lo estaba ya. De su cuerpo cansado brotaba un olor fresco y dulce que no era italiano. Ajá, el señor usa tirantes. Queda mejor, pero hace menos joven. El elástico chasqueó sobre mi flaco pecho, de donde la presión de una mano que se abrigaba arrancó un jadeo cada vez más entrecortado. El resto sucedió con la mayor rapidez. Me sentí agradecido a esa mujer por su simplicidad experta, por la gentileza con que adivinaba que lo mejor para mí era concluir la noche con una acción, cualquiera fuese, para mí y quizás también para ella, que soñaba entre mis brazos con el paraíso perdido de la calle de la Marguerite. Me aseguró que ningún abrazo era comparable al de un compatriota, y para probármelo me ahorró nada más que el tiempo, que nos era arrebatado a mí por la repentina voracidad de mi deseo, a ella por el temor de ser sorprendida. No nos sentíamos sobre un lecho de rosas. Estábamos ocupados como 2 monos ebrios de fatiga en aplastarnos contra una hendidura del muro cuyas salientes nos magullaban las caderas cuando sentí que ella se inmovilizaba sobre mi cuerpo y retenía el aliento. Un ruido sordo y acompasado crecía, quebraba alrededor de nosotros el silencio del callejón. —Es Fedele —dijo ella—, está lejos, no temas. Si entró por la izquierda nos escurriremos por la derecha, y si no fue así, seguirá de largo. No hablemos, escucha. Otra música, interrumpida y cristalina, cubrió poco a poco el golpeteo de la muleta. Fedele no quería que sólo éste anunciara su regreso a la mujer que amaba. Contaba y con su canción se atenuaba el lúgubre martilleo que, a su vez, subrayaba levemente la cadencia de aquella. Con su pequeña pero entonada voz de aficionado, Fedele cantaba la Amarilli de Cazzini.
La aprendió allá, entre nosotros, me dijo la esposa, expectante y dueña de sí misma, en los conciertos de bel canto que todos los italianos escuchaban los domingos por la radio de Bruselas. Es su canción favorita cuando ha bebido. La melodía se cernía magníficamente como un ángel de luz entre los muros leprosos, con la insistente vehemencia de una mensajera celestial, interpelaba a la noche, la resucitaba de entre los muertos, la purificaba de toda inmundicia, la comparaba con la eterna majestad del dolor y del amor. Al alcanzar las notas graves se interrumpía por breves instantes en los que no se oía nada más que el seco golpe de la muleta en la acera. Después retomaba el vuelo hacia las altas notas agudas que eran atrevidamente detalladas por la garganta de Fedele y que, una vez emitidas, se expandían en vibrantes vocalizaciones y se desgranaban de una en la sombra, titilantes como lágrimas sobre un rostro de ceniza. Amarili, amari, amarili, amari, il mi amore. La tonadilla resonó, cual son de órgano, por todos los puntos de la cúpula bajo la cual nos escondíamos mientras el cantor, lleno de confianza, pasaba ante la boca del corredor. Ahora date prisa, me dijo Amarilis, rendida al sentimiento del urgente deber conyugal, pero sin dejar de lado una solicitud para conmigo que no era únicamente profesional. Estabas por concluir, debo alcanzarlo antes de que eche el cerrojo a la puerta. Alguna gente comenzaba a levantarse ya, y una vecina cuyo hijo había muerto lanzó desde lo alto de su ventana un prolongado suspiro tan claro que me sobresalté. Por lo pronto, vamos, no te asustes, ninguna ventana da sobre este pasaje, estoy segura, no pueden vernos. Hemos estrangulado a la gallina sin hacerla cacarear. Estas últimas palabras fueron dichas en balón, y en verdad fueron también las últimas. La hojarasca extendida a lo largo del callejón, cual inmóvil y sonora alfombra, crujió bajo mis pies en fuga sobre vía Flamilia. El cielo volcaba una grisácea luminosidad. No pensé inmediatamente en Jerónima, sino en Sir Craven, y, cosa más extraña aún, en la condesa Nerelli, a quien apenas conocía. De Jerónima me ocuparía a su debido tiempo, y en cuanto a Fedele, ya debía estar recompensado con los sabios besos de su amada putana. Para mí, aún no cantaban los gallos. El gemido de las hojas caídas al amanecer se había apagado. No sentí vergüenza por lo que acababa de suceder, pero me dominaba vagamente la certeza de que jamás me libraría de ese recuerdo, de que jamás habría de serme tolerable la divina música de Amarili. Por suerte, Oreste no estaba allí cuando, apoyado contra la bomba del garage, comencé a vomitar. 5. Uno de los primeros óvulos recibidos por la congregación de amigos de los animales fue el de la señora Müller-Montresor, a quien yo le había escrito una carta. Nos enviaba con sus mejores votos 25 francos suizos. Hice llegar los votos al ala, el cheque a Orfeo, a falta de estatutos de escalafón e inclusive de nombre, que aún estaban por resolverse. La congregación disponía en todo caso de tesorero. La gente tiene mejor corazón de lo que se supone. El número de las contribuciones nos sorprendió. Lo importante era que se repitieran regularmente. La ala afirmaba que donación que no se renueva es más fastidiosa que útil. Especulaba con las cosechas futuras. Orfeo, sí, sembraba para recoger. El presupuesto para publicidad creció considerablemente desde el primer momento. En tanto fue posible, mantuve a Enrico al margen de tales manejos. Se prestaba en suma muy poca atención a los beneficios de la obra. La ala, además de echarles migas a los pichones, hizo emplazar nidos en las ramas de algunos árboles cuyo acceso no le estaba vedado, entre ellos el pino doncel de Vía San Giovanni, cuya copa ya albergaba desde siglos montones de pájaros. Esas simbólicas actitudes de parte de la señora tan principal emocionaban a la opinión pública, menos sin embargo de lo que la sorprendían. El populacho, claro está, se pronunciaba en contra de ese desvelo que no se circunscribía a los animales dotados de razón, como si no hubiera sobre la tierra bastantes seres humanos que socorrer, sobre todo en la mismísima Roma. Pero Lala se dedicaba preferentemente a los campos de carreras y a los circos de galgos, donde pronto no tuvo sino amigos. Afirmaba que los animales no eran maltratados y obtuvo algunas suscripciones. Sir Craven, a su pesar, procedió de la misma forma en el galopatorio de Villa Burghese. Lamentaba tener que singularizarse entre los italianos, a cuyos ojos el amor sentimental por los animales es algo así como una locura hipócrita de la que padecen en mayor o menor grado todos los extranjeros.